Wangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, tsidje live na zila mba wanyandzani ikao si uka pvadzima, rihadisi mbapvi, rieneze mapicha yanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eka malaada, djapvo yakaya si uzungusa ze mikro zahatru makati mendji, rihadisi mbapvi ndasi ne mashababi, ndasi no wana wa Komori, wongao mhono ze fikira za kisiasa, re wahe société civile, re wanazioni, re mafundi. Haina mndru ye udjuwa utsengelea ze mbawa zahatru zinu yaonese mbapvi izo yafikiriyo par rapport ne maesha mkomori ya yaenshiyo leo. Riono aula ripare mbapvi mwananyasi Zitumbi, ridje rihadisi mbapvi pvadzima, holiho nde maesha heli yaliyo, mfumoraru idjao nge ladhimu yo ika Mngu apvendze wa Komori wandjiye harumwa wo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hunu ngasina muda pvanu rikaya ndasi na mabahazazi wa Komori wadjusa ledji, yaonesa ya ukaya alwa alwa, ila duani kaitsi pvontsi, maadini yahao ngatreneo mula duani. Wola commerçant muhale, e makati rilo nayo yanu, à partir ya 2020 uheya ngusasanyiwa yafanye registre ya nyumeni. Registre ikao mijarada shuyi na djana nguzisiwayo, à part yahe registre de commerce, hanyi patente yahahe, nguziswa mijarada shuyi na djana ikao e mijarada iyo, e commerçant kadjaka huzisiwayo. Ze ndrongoo izo pia zizorofesha ye akiba harumwa yentsi, itsongeza mwono juzi harumwa ulime wahe prezida wahe sindika yahe makomersa hawo ntsi pia heni mndru aheza ledji. Ngaridjo pvirilia mbapvi ye hawa ya siasa ivumiao yentsi baada le 26 mai ikao ndo rilindao pvafanyishe investiture pvanu ntsi dju. Izo pia mwana mkomori ngudjuziso. Na hunu e makati rilo nayo yanu ngapvo baadhwi ya mashirika ya daula ikao wandru hazi ngwawaziziwao mezi miraru, wadjalipvwa na maudu ngarindjiyao tsumuni. Pvono aula ritsengelee mwananyasi Zitumbi ikao nyi mtso udjuwa Zitumbi. Zitumbi woyi mndru wa siasa wahe UPDC, sha bapvuni mwaye apvo Zitumbi wayi cadre mkomori, mnashioni ikao e makati yanu ngusomeso harumwa ze lycée mbali na mbali, harumwa ye histoire géo, ye mengoni no wanazioni mafundi wahe ntsi. Mwananyasi Zitumbi, assalamu alaikum. Assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo andisa harumwa ila mada ikao wa Komori makati rilo nayo yanu, haina mndru hahafiliha na hweshelea, eba opvahanu yadjo kahundra djuniya la 25 ya sukari, ikao e sukari iyo pvanu rizambao ngiyo 3600 omidjini hatru. Hunu Moroni kahuihundru ngoipariso ha 3400. Yapvo mwandza shonga wa mabawa rimhantsi bapvuni. Yapvo mwandza shonga wa ntsohole wa onikori rimhantsi bapvuni. Ko yadjo hamba nyama, kaitsina ya mbe yatsindzwa pvanu Komori, kaitsina ya Komoro mporo. Ze maadini mshindzi ikao mwana mkomori ye urumia haku, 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 haku. Wakati wahe Ramadhani ezindru izo pia zihao pvamna nyunyi. Hata wo mhogo, ye madjimbi, ye ndrovi ilimwao pvanu ntsi dju. Haina mndru nguwambo ya ukana, eka ndjahuza minywa ya ndrovi sita ha 400, yapvo ntsudjuwa ngamdjoka uhula kilo ya nyama ya Komoro mporo ha 700 namnadje. Izo pia mwanama Zitumbi, iyo tsi siasa, sha yo nde maesha ya haina usiku, na we mwana mkomori, ikao ngaruudjuwao hasontsi. Eba masala hama ndayo mwananyasi Zitumbi, kabla redjandjia harumwa e masala yadunga yapvo, eba udjo yatarajamu namnadje mwanama Zitumbi? Ok, marahaba mendji no ukaya pvanu ngamredjei, ngarendo harumwa tsumu. Sontsi pia ilazimu ridjishangaze he namna ye maesha yaliyo. Ngamwamini eka mwana mkomori wenshi pva furaha ya dakika, wo nguwazwa hemaya. Bal, ngamdjo hamba besi ndo warenge ntsi yahatru mateka. Eka ngwaenshi ye furaha iyo. Sha ngamina uaminifu wa ndrongoo ndzima. Mwenyezi Mungu hamba ukaya الصوم لي, etsumu inu yahangu. وأنا أجزي. Ala, naam. Abo ntimiziza marahaba. Naam, naam, naam. Iyo nde ndrongoo yanibakia, ndo niyo ifubani ba. Sha ho mdjumwa pvo, zidjile ho mdjumwa pvo. Ahmed, ngo ntsongezo ndrongoo we, sha wo udjwandza na disenda pva, disenda pva. Parce que hunivumbula ndrongoo za maesha. Wame, pvanu, eka ridja harumwa ndrongoo za maesha nari compare. Basi pvanu? Naam. Wakati wandru wanu wakao hadisi warenge entsi yahatru mateka, rangu 2016, ngodjuo ukaya djina la Ntsohole lika 6000. Apvaha lende hata 15000. Montsi. Ngodjuo ba wa pvahanu liliwa pvaha. Bihama wono Laylatul Qadr. Sukari, ndo ka 8000, ya pvaha ngiyo hindri, zihwi ziraru naya. Na marandaru. Na marandaru. Ye nyama, tsina ushinda nizambe, opvahanu yarema. Wame, ye udi wa zaka nyumeni pvanu kilo itungu, ka farashi na 200. Kilo itungu, yo kedja paro mdjumwa ra lidjana. Tungu baswara, ika ufarashi na 200. He. Edji zo ndru zamba hindri. Pvanu, mimi hwamba ukaye sirikali. Oko mi hwamba nde sirikali ya parti gauche inu. Mi hole ukabo una hata ina wafanyao. Parce que ngwadjuo wandru wafanyiliyao. Namnadje? Ngo, Samia. D'accord. Ngwafanyiyao wandru walemevu. Ngwafanyiliyao wandru kukwandze ntsi yahao. Olewa? Ngwafanyiyao wandru watsodjuwa patriotisme shinu hindri. Sha, nipveshwa baha shinu nionese ndrongoo. Ndrongoo ze wananyasi madjeshi. Si pvanu. Haukaya, pvaka soulèvement populaire récemment. Samahani, ye madjeshi wao, harumwa ngamdjo ya, waona rapport ndayi. Ok, ngamdjo yapvo. Naam. Pvaka soulèvement populaire. Ye mezi, ralani yo hudja. Uono tanga mwanadamu ya hafa. Ndelio. Ngamuamini. Uka watoto wala, waka ufanya zila. Kapvatsi mndru ya waruma, sha ngapvo ndrongoo. Wala zila nde zembi zilo harumwa entsi inu. Yala nde maesha mayi. Yala ndo ufukara uliyo. Ngwelewa? Naam. Ula ndo uka haina mwanadamu ngudjuho, katsudjuwa ngondo ndapvapvi. Wala ndo wasoma, watsohundra hazi. Ngwelewa? Wala ndo wasoma, waelewa ika kwadjenda wa prosterner, yapvo kwana uhundra hazi. Welewa? Mpaka wende wambe kwezi, kwezi, lo udjo hundre hazi. Watoto wao wadjihundru wa manifester. Uone réaction ya le jeshi. Nde mana ba ukaya, e moment, jeshi yo kana raisonnement mathématique. Jeshi wana wanu wandzao hindri. Mkauho wa ndrongoo. Welewa? Wana wanu wafanya ndrongoo parce que ngapvo ndrongoo zilo mbi. Esha ka uhanda shi. Ni uhwambia ukaya, harumwa le jeshi lahe dunia. Waha wandru wako ukantsi watwali yentsi. Ndo mwendeleo wahe ntsi. Ezilo harumwa entsi. Est-ce que maesha ndanu, yetsi ndanu, eba anu ekado hudja kana ukula ne zitswa, eba yanu, eba yanu. Contrairement hele jeshi lahatru. Yo nde mana, upande uwo, niwambiye ndrongoo ndzima. Ye namna ndjoka hono shindoni, haka mi hwamba inde sirikali ya rali 400. Hauka kapvatsi mba intso 400. Hata inkudu isho 400. Ah, inkudu isho idzima ngisho rali 30 hata 50. Zo nde mana nzo mpambiye. Naam, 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 naam. Ikaza mna kala abo 400. Inu mi hwamba nde sirikali ya 400. Wano, d'accord, d'accord. Yapvo mwandzo na behi. Badi ngotso hula ne hula. Zitumbi. Ono souffrance uyonao. Zitumbi. Kapvatsi ndrongoo ndziro duniani, hama nde mwanadamu, ika ngudiwazo izo ya enshiyo. Yo nde mana nzo na doka ndredjeyi le suala wanuzisa. D'accord. Na dokaya. Pvanu ndjaro harumwa le suala. Sha tsika handza nambe ukaya, certes tsamba ukaya swaumu linu. Sha certes, Mnyezi Mungu eka djusaidia mndru, so udjitapvilia waye, esho Mkomori yafanya wadjitapvilia windri, na ngudjuo ka nguenshi nayi. Ngolewa? Yambwe mafura yandri haya heya, sha yarudi yasihi. Ono pva mafura liya. Nambiye, hapvaha nangu hamba shinu sha hunu, nge ladhimu le minimum. Eka mwandzo nde volovolo, nikane riali 210. Yo nde nawili. Yapvo ntsu ambe sha ubalia. Eka mwando mitsamihulu la même chose. Yao maesha ndayi ya Rabbi. Yao maesha ndaya. Ye mana wandru wanu tsu yaona, parce que ngwaona magari ya bure, parce que ngwaona mafura bure, sha ngwadiwazao Mnyezi Mungu. Zitumbi, samahani, kabla redjendela harumwa suala, tsiono utombolezesha yale jeshi la twaifa na mwendelo usoni na unu, ngarudjuao ukana harumwa sirikali, rangu pvala hata leo ngapvo service kwa udjulwa hele dzina, service yahe omtundo ze bei. E service iyo ngiyo na wandru ngwao yapvo, walipvwao hena mwezi, sha hena za hadja, ndele jeshi. Hena za hadja nde gouvernement ya Beit Salam. E mana mtsu hamba wandru wanu, au mtsu esheleza wandru kwao wa Komori hama ndani, wadjuha wasa upareni wa batika wenu. Naam, naam. Wanu itsu watsuelewa. Djamba wa contrôler prix wo. Tsamba kaye mwana Mkomori umanifeste mécontentement, ayo nge ladhimu ya rumwa hawangu. Yo nde pvahanu nakandza nirapproche, hauka zinu pia nde zembi zidjirwa harumwa entsi. Minhum nde biashara mbi ilo harumwa entsi. Maintenant nredjeyi yapvo. Iyo ndjadjo djuwa utimizi wa tsina katsi vumbwa wanu kwamba contrôle de prix. Sha wakati muhamba wanu ngwaenshi urangu. Ngwao yapvo, ngwao mo bureau. Voilà. Hata ngapvo chef. Yapvo, yo kwamba ngwaenshi u, wao wandru wa katiba. Welewa? Parce que tsika ufikiri contrôle de prix. E namna yentsi ya samisi hapvanu. Welewa? Wo wandru wa uka wadjuhe watsilale, sha watsikentsi wadora marongo mahala waliyo. Welewa? Waile ukana ritapvile ntsi. Na, sha ngapvo urongo, e sirikali kwatsu djoka, e biashara ngiyo ndo. Okongo ndo wahulu, warumwa ndo ndahulu. Sha kona udjuwa amba saba, udjuwa amba saba parce que tsi yahawo. Tsi yahawo dje, ntsi inu tsi yahawo? No, amwandzo na dukaya, wowo, ngwailo ka ntsi le, tsi ndo mshahara wahawo tsi ndo warumiyao. Sha wallah. Ikawa no kakubali ka ndo mshahara wahawo waruma, wadjoka washemeza, e sirikali. Apvo yo mandzo na behi. Si, mimi, eka tsikana yezi contrôle de prix wanitsuyo watowa parce que kwatsina mana. Yapvo wakati wowo tsi mseto? Hena mndru kana uhuza heli yandzao. Ala, wakati iyo, tsidjuhamba e polisi, warenge charge ngamwaniko. Directive, e polisi nge ladhimu ndjo ndziani. Parce que contrôle de prix kwatsina mana. Yo ndi handani. Voilà. Pourquoi wandru wadjokana, wandru wakopora contrôle de prix? Voilà. Pvanu nge ladhimu wa medi utsiliwase. Inde ntsi ko mndru tsodjuwa haiza be ipvo tsila ukaya, hata ne compte na réalité. Ye wodjo kabe sha tsungara hezi ziwa, wo mwendji wa mamwe. Na pvo karitsuona. Ngwali. Na pvo karitsuona. Voilà. Na pvo mwa bisi ani. Tsuona ka ngapvo directeur, ba ka ngapvo wandru, kari mvumbu wa dori la pizza, sha pvanu wa différencier Junaidi, mwanama. Parce que mdjoke mwanama. Voilà. Na Junaidi directeur, e mamwe ketsu henda, e mamwe yifu. Ifu dje na ngapvo centrale ya mwenje wa djuwa iliyo Fumbuni ngapvo ifanywao Mitsamihuli. Haina usiku ngapvo hulwao groupe ze électrogène ze hidja. Eba. Kanguo. Enda watunda pvaha oneka nguo. Ye Moroni nguo mwenje. Ha? Ah, ritadje nguo. Ye waritadja uo, pvala ngwaona groupe yahawo. Mwelo hadisi. E ngwambwe hala tiyo yando. Bwame. Ye undja uone wezungu wa bala portable ngutsa pvanu pvalo mwenje, ula nanda kudjalele itsandra. O charge. Ngapvo mwenje dje. Ah, marangu, mwanama Zitumbi mana wangalizi watukufu wa Chaîne Libre de Comores, ngasi harumwa mpango ikao ngokomeao e maesha madziro, neze ntsu ntsanu henda sita rabakisha nizo, na undjia harumwa e Ramadhwani. Zitumbi amfikiria ukana, inu mara ya nne, rangu ye daula yatrendelwa ni Raisi Azali, wandisa utowa mali, pvwehenda pvwehulwa moteur. Inu mara ya nne. Ebe halati ngiyo yahe daula. Haina usiku, watowao mali. Pvwende pvwahulwa ze moteur zinu, awe halati ngiyo yahe le shirika, watsongesho wahulwao. Ambandzo na dokaya, zo mbili ngaziremanao. Namnadje? Ok, nkolezi. Ye daula watowa mali yende yahulwa motweri. Terengo ziso henda. Wadjo watowa mali yende yahulwa motweri. Terengo ziso henda. Maintenant, on estime plus ya 12 milliards, ye namna nikosha, ze réseaux mwehamba. Ngwelewa disi? Kapvatsi ndrongoo zi avancé wo. Ehe. Réseaux wafanya hindri? Ye réaction ya sirikali hindri? Ngwelewa? Ye udjwandze sirikali wafanye wewe? Wandru wadjuwa, ye mndru wa mwatsi pvahanu, yatsohendesa ze ndrongoo ndo mndru fanya. Mlimoji. Ngwelewa? Na pvanu ngiladhimu wa différencier. Ye directeur mwanama, ne directeur uko ayi. Ye she isimu, uko mi mwananya, na mndru arenga direction ya sirikali, c'est totalement différent. Pvanga pvo wanu wa profiter wandru walapviza wandru nabi, ngaridjo, emboma, wodjibulwa, ndrongoo djo djibulwa nayi. Ngwelewa? Mamwe ketsu henda. Sonelec, yapvanga ngwa Sonelec. Sonelec ndo wandru wawo. Sonelec ketsu henda. Sonelec ifu. Sha ngapvo ndrongoo ya lazimu wambe. Ele shirika lilio nda ili. Pvapvanga tsu wamba Sonelec. Kuna mbeba shirika ilio. Ye shiu, ye nda ili. Ye Unicor, yo ikazwa pvahanu, yo kayitsi. Tsi nda juzi ze ya Comores Telecom, ye hydrocarbures. Tsi juzi wamba pvarengwa wana madjuna ntsohole ni watoto wala. Tsi ndiyo, la lifura nguhale. Hata li monopoliser wa. Wale wa hadisi, ehe. E Comores Telecom. Ye hata watize ntsudo ta crédit ya hawo. Wale wa hadisi, ye nda liye liye shiu. Ye hydrocarbures, bratsi. Nambiye pvashirika, nde pvashirika. Aéroport. Ah, ayi badiyo. Olo hadisi. Ah, yewe. Waongona mezi miraru hondra mine kwadjaliwa. Mezi miraru hondra mine kwadjaliwa. Ye shawiri hindri nyi, tsiko pvanu uzitumbi kabla yokana we mwana mkomori, sha si huona hako militer du côté ya politique. Epvanu le shawiri hindri, oliho nde mashakare mawezi. Shawiri ndo wana wa Komori. Wafanye. Ha? Wafanye. Kwa wambe tsi nde heli. Na hono juzi wapvaha fasha sule wa populaire warengwa pia, yapvo ngwandzo mkomori yafanye. Okay, ba mwandzo na dokaya. Ehe. Pvala ila soulèvement populaire ya watoto. Sha wakati ze ntsanantsa zadjo djuha, rambe maesha tsi ndanu, he masiwa. Wallahi ka, tengo soka uko. Wandru wakouka usantsi, c'est la population. Wandru wakouka usantsi. Ndawo hawoshi. Inyi wandru wa siasa. Ama, wandru wa siasa koluka usantsi, c'est la population. Wa urumantsi bayi, hao. Wa urumantsi, sha koluka usantsi. Ah, mwandzo nhambe hili. D'accord. Kala, Sonko. Ok. Sonko. C'est la population qui se mobilise parce que quoi ? Parce que constitution ngiladhimu ike bafouée. Population batsile helinu. Yapvo mwandzo na duka, wandru waremwa hadali, parce que pvali ufanya siasa. Surtout lwa kama ministre tsusheni wo, omwenge na moyen ya usurvivre. Et si tsona hata. Rife. Welewa, wanga bo ika haina mndru ya tuhufa, ile na wanile ntsi yahe, umdjo na mbepvoni. Welewa hadisi? Sababu ye mafundi wa dini, subhanallah. Marahaba mendji, mwananyasi Zitumbi. Ehe, ngarendeleyao harumwa la masala mbali na mbali ikao ngarindjiyao harumwa o mpango. Ndo ukana riwono au la ribuwe ma o mpango wahatru harumwa mva wahe maesha madziro. Ngana mwana mkomori leo, ngarienshio Komori, hunu ngasi, ngaridjuwao ya ukana, pvanu ne mfumoraru idjao nge ladhimu yo rindjiye harumwa ye tumu ya Ramadhwani. Sha rendo angaliye makati yanu, guni ya sukari ngiyo realiziwi na 400 hunu Moroni, sha o masafarini hatru nge kaziwao mayili hwenda mararu, iyo kaitsi nyawo. Rendo angaliye ntsohole, eka we makati lala nayo hudja, ika ufashihwi na mane o pvanu rawaswili pvanu, ngendao hata ziwi ziraru. Yayo mengoni mwa masuala yatsongeza leo rakaribisha mndru, hama nde mwananyasi Zitumbi, ili rimuze baadhwi ya masuala. Zitumbi, ngaridjo undjia harumwa masuala yatsofana nano. Sha rangu. Na? Ava ya undjia masuala rangu ndrongoo ya maesha madziro. Ngapvo ndrongoo, oko, peut-être le ministre de l'Éducation, alors, dorme maesha. Tsi apprécier mbapvi, ha note ya itowa, ya droit d'inscription, ilo harumwa ze école publique. Sha mrudi ni wareme wao e ministère wao, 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 wao. Pourquoi ? Parce que ye mahadi ya Moroni, ye mahadi ya Moroni, hapvaha mna shioni ulo lycée droits d'inscription yo 540. 5600. Ezo zilada. Parce que ye coordinateur ulo yapvo, hamba kapvatsi mdru djo shila ya mhauka. Usomeso iho mahadi yo? Tsika usomesa tsiroha hazi kwa taiso. Edi tsena rambie ministère nwafahamu. Wana hatru watsiwa pveha harumwa ile likoli wo mahadi wala wafanya examen. Ba wo upande wa kayiho upasulwa. Ne uwo coordinateur waye haupasua hata pvaha kodjaheziwa. E droit d'inscription ya zuizi tsanu ne zitabu izo. Tsamba ukaya droit d'inscription ya mnational lo lycée wo mahadi ya Moroni, 5600. Epvale mahadi latsi yaho Warabu wa upvala ngeri. Nga wanu. Iyo, pvanu, e mafundi ya sirikali ndo walo ipo wendji. 96% nde mafundi ya sirikali. O ministère rende riwambie zidjiriwo, kwatsu réagir. Ngarandisao pvanu, pvapvala ngarambo harumwa maesha madzi. Ngaridjo rudi rimobilize ze parents d'élèves, riwaonese ze ndrongoo zidjiriwo mahali. Yo mna bref. Ngodjuo, collège, 4600. Emana mtsopare syndicat he mafundi ha daraja ya twaifa wana ne ze ndrongoo izo. Shia, yo tsi problème ya syndicat. Yo nde sirikali wao, ye sirikali wao, rende riwambia, wandzisho amuhambiyo même, e censeur yahe mahali, hawandzishia ze ndrongoo zidjiriwo mahali. Ils ont même pas réagi. Wala hadisi. Hambiye, iho rindri ya, ukatraka, rindri ari hulu, hindri ni za utamadji. Yala mahindri ya utamadji mahuu mahuu. Apase yala. E coordinateur haibalenza wahe. Izo pia, o ministère ngozidjuwao. Paro sezi instance tsoka oyontsi, à part yahe daula. Ukaya, amuhambiyo, ye suku za hangwa harumwa média hari yadjiteka mwando ya shitaki. Rende, karitsudjuwa zifiya ndapvani. Wala hadisi, ngarikurambe ukaya, pvanu ngarandisao. Ukwa masuku uka harumwa maesha madziro. Maesha madziro, ye mwana ulo mahadi ngwarnakewa. Parce que ye mwana ulo mahadi, djwambie ulo collège 4600. Ye ulo lycée 5600. Halafu yakaudja unu. Yo nde droit d'inscription, ba. Droit d'inscription. Yakaudja unu mwaha. Yapvo ngamina i professeur concret, reçu. Yakaudja unu mwaha. Ngulipvo ralinga ngulipvo 6000. Ho ministère pia ngozidjuwao. Je dis bien ho ministère pia ngozidjuwao. Kwa paro nda wamziye, hamba kana huziya. Mwa munga pvo djini kuta ho dingwa lilimbwa. Sha mwango yapvo, ngarandisao pvanu. Mais ma parents d'élèves ngatso réagir, ça veut dire ministère, ka tous les parents d'élèves vont se réunir, parce que ngatso réagir par rapport yahe situation. Marahaba mendji, mwananyasi Zitumbi, marahaba mendji wangalizi watukufu, ngamdjuwao ya ukana, hama nde heli rawambiani, ngasi harumwa ye makati ya mwiso, au ye ze ntsihu za mwiso za ho mwezi wa mdezo, bien sûr, yapvo si handza, riparo wa Komori riwasali, kabla ya ukana, ngaridjo ufanya descente harumwa ezindo, e makati yadjao ya rimunisheni, ila namna ikao nde ze bei zilio, sha riwono, au la rikaribishe mba, baadhwi ya wa Komori ridjuwe ze fikira zahao, par rapport ne hawa idjiriyo harumwa yentsi. Djapvo yaka ngaridjuwa ya ukana ika ngarendo rawaswili harumwa mwezi wa tsumu, wo udjuha soulèvement hosoni mwe ma autorité, ya utunda ze bei zinu, ye gendarmerie, ye polisi, wo uka mo ndziani, ili wado tunda ze ndrongoo zinu. Sha sisi watrangazadji sha hatru nde ze analyse, ngarudjo ndjia harumwa ezindo za mhuu wa mdji wa ezi, rindjia harumwa emabavu ritunde ila namna ikao nde mwana Mkomori, yadjoka ushinda ya hulemba hindru yale pvo mwezi wa tsumu. Zitumbi, ngasina mbesha ngarisa ngaritimizi yo mwezi, au mezi mili, hwenda, rangu raroha, harumwa ze voti zahe le 14 janvier, ngaridjadja pvanu rambe CENI, wapvwa mwaha, au ye kuru, wapvwa mwaha, sha ngarambao ila namna ikao nde hawa ya siasa idjao mwisoni hunu. Rendo angalia, ngarihundrao ema autorité wanu watrendelwa ni Rais Azali, waswaliao ze djumwa ho midjini, ba juzi Rais Azali haswalia Bandamajila Itsandraya, sha bapvuni mwa yapvo ngarihundrao, wanu ma autorité wadjisanteo leze ya ukaya, wapvohwa ze voti zila, wandjiao webali ya siasa, wendjio midjini hatru, weswali ze ya dhuhuri, ne ze djumwa juzi, e djumwa ya juzi waswali harumwa mdji mtukufu wa Seleya ya Bambao. E hawa yaka umahala niho ngedjaka nyangu, je suis mieux placé pour témoigner puisque mi mengoni no watrangazadji wakaya pvo, wasukumlwa ha udziro. E baba nyi wandru wa siasa baikwa, ngarudjo kana Zitumbi, udjakaya harumwa wandru waka tayari wenda harumwa ze voti zinu. Shebe hawa ya siasa ivumiao yentsi inu ngamonao ya ukana, Inu nde ilo mwafaka ne mwana mkomori, nde mivurano yahanyu nyi wandru wa siasa na hune mwana mkomori halembela le komio, au le shawiri hindri ni ya ladhimu le wori kensi wa Komori, wala wa harumwa zitabu. On peut dire ntsi nde ilo mwafaka. D'accord. Sha ye question ngiyo yapvo. Yatrende ye ntsi inu. Azali. Est-ce que yeye Azali ngutsaho amani harumwa entsi? Si isimu sha amani. Sha nambiye, parce que izo ngazidjiriwo, walewa, kadjafanya geste, parce que nyinyi ngamdjuwao uka wandru wawo imani wafanya inu uka wadhulumiwa. Walewa hadisi? Ye geste yafanyiwa parce que ikale wo haina wandru ngapvo tractation ya parole. Walewa? E moment wandru dji ressaisissent. Comment faire ile dja zinu zifanyishiwe? Est-ce que kedjadjo wakati uka wandru wakentsi za kweli wandru wahadisi? Parce que haina wakati walo mvurano wa za kweli, so waili ngasi ma perdants. Yapvo. No waili nganyi ma perdants, we mkomori nde ulo perdant. Yo, mana, ye fasiri yapvo. Ye ufanyo siasa nge perdant. Ye ulo ne yezi nge perdant. Ye mwana mkomori nge perdant. Zizo pia, kapvatsi uvuko ne ze ndrongoo izo. Parce que leo wandru midjini ya mambo, nda wanu makandida kwenda harumwa ze vote, wandru midjini, hasibabu le waonese ze mécontentement zahawo. Tsishe ushiya kwa wazamba ukaya ze investiture ngazoka zindji, kwadjazamba. Ehe. Est-ce que wao kwatsina mabavu? Est-ce que wao kwatsina midji? Est-ce que kwatsina wandru walo derrière wo harumwa ndrongoo za siasa? Wanu, idjo ndjo rambe pia kwana uzifanya, est-ce que kapvatsi wadjo ufanya? Olewa? Est-ce que ilo masula na kana ripole jeshi, ba wala ngwa manifesté wo, yo tsi nde masulaha. Wala musilimu ya hafa, karidjendjeza. Olewa? Karidjendjeza, wala ripvunguza. Na ila, en termes humains, ila nge tsudjo hamba ukate ezi Azali, mndru fulani, mndru fulani hafu. Ane tarehi ndo hakimu. Tarehi ndo hakimu. Ah, ok. Yamba ni aliswalihi. Olewa hadisi. Yapvo mwatsikandzana be. Certes, ketsura ranger. Sha, ya lazimu watrende wafanye pvanda wafu. Tsi ndo warenge ntsi mateka. Hangwa unoka, wowo ngwa una majeshi walo na mizinga. Sha. Ala e moment, ok, population ika idjuha za kweli. Jeshi kashili population. Yo nde mana kwa wowo, yani, ze ndrongoo zinu kedja lazimu, wazirenge ala hati. Nge lazimu wadjishiliye, waelewe comment faire, nge lazimu wake mkotsi wa za kweli. Bwana Zidumbi, eka rendo angalia baada ze voti zila zirasimishiwa ne Cour suprême, Rais Azali harongoa usiku. Ze voti za wani, D'accord. Rais Azali harongoa usiku kana zapvira zipviri na mdje, nyi ma opposants rikentsi rifikiri, ridje rido shindana harumwa eza he madéputés. Apvo haparo wananya wadje welewane. Yapvo. Naam. Hasa hakubali uka havotewa na wongo udjuwe zadjiri. Wanu wongo, wanu makandida ngwadai, ngwadai, ndrongoo mbi zadjiri. Hama ngudjuwa ba mdje, he madéputés. Hama ngapvo mndru yandja shunga djo ta député. Wale wadisi, epvo riono, kwizende zile rakahamba, ramba mtsende, na mdje rifanye furna ya kweli. Wale wadisi, wamba ngwaendao, ngoneza wahundra, kwadjamba kutro. Henyi nyapvase e solution yahanyu hindri ili isitsoka bahi, mana wananyanyi, uwono msukumo wa kadjuzi sele yao, wadungu ngwendeleyao ne nkomba, waendao mbio, almuhimu, washinde wadjulize opinion kana, Rais Azali, pvala ze voti zila ngazidjazundra ha uhaki, hama nde heli wambao. Eyo mtsango wahanyu nyinyi mwamba kamtsuenda inu. Ndo kamkentsi mdo wangalia, mwamba izo rimwambiana, au za kweli, za kweli kedja lazimu kentsi mdo wangalia. Ok. Moi, je suis vraiment directeur. Tsi mpaka, parce que wakati je me demande, est-ce que là on a fait pacte ndawo nawo? Wazee wahatru. Wale hadisi. Bon, je pensais que haina pvahanu tso woka ukaya, parce que mumwe hatru, yentsi yinu, ihundra sura ya. Voilà. Songo wadungwao. Eka kwatsi wadunga. Wazisi. Wano, djiressaisisse. Voilà. Rionese ka pvanu mbwana kidja kantsi. Sha, tsi mbwana yo kantsi ndani. Yo mbwana yo tengweni. Juzi pvo raka udima refanya mabundjiliwo, ilazimu riyafanye leo. Walo. Ko yafanya namnadje na hono, wandru waka Fumbuni juzi wasampanyiwa. Wali ngasina midjini yahatru. Yo ngwatsu haina sumoto ya Fumbuni ila ya Bushini. Izo nakandza nambe, haina sumoto djoshinda wasampa, badi wamba wo, wawasampanya sha walifanya, wababa kwadjalifanya. Wadja ndani. Wadja ndani, ihandu. Sisi mpaka rende Bangweni, wandru yotsohelewa. Ika wamba ukaya mdru atsindje Bangweni, na bo batru ngaridjuwa waze mabangwe yahatru. Na kukapvatsi za rangeha. Wolo hadisi, ah non. Ila tsi solution, ika wende hudungu wababa. C'est pas une solution. Eshu wa hunu. Esi yo message yenda kudjenda. Donc, komu, parmi ye message yapvira pvala ya Kafor. Welewa? Ndo huwadunga. Parce que iheya ye sirikali wadungu wababa. Politiquement, yapvo iwa, ikawala za pvahanu. Na pvanu, waha politique pvawona haya. Eka ngufanyo politique kapvatsi haya, mkaifanya. Ulo hadisi? Ah, non, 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 non. Pvanu, karina udjuwa. Karina udjuwa, ye mndru wa Mungu wandzo yafanye siasa. Welewa? Yadwa amba pvanu, pvanu, ye pvanu dje. Welewa? Zitumbi, Zitumbi samahani. Ehe, ngamdjo ukana huka mengoni ne mashababi wakawamba la patrie ou la mort, pvata mkana tricot zahanyu, mkauzipvaya, mwefanya ze conférence zahanyu, mwefanya ze mouvement zahanyu, ba hata ngaresheleyao ngapvo makati ikao baadhwi yahanyu mkamwaretewa. Ehe, eba, emna ikundi wahanyu ola, au rambe mouvement yahanyu ila ngiyo, yifu. Ehe, eo pvanu rawasili pvanu. Ok, ok, amuhambiyo. Ngamdjoka utsanga mtsango hindrini, wosoni mwa Komori, haswa nda wanu wananya, kwamba washindwa. Amuhambiyo za kweli. Ngamrongoa pvanu en tant que porte-parole wa UPDC. Tsi nde she ikundi isho. Isho shirende. Ah, tsuhambiyo ka tsi nde she ikundi isho. Kamana wa uke. Ah, kartsuma. Ah, d'accord. Ok, parce que eshe ikundi isho shirongoa rangu siku ila taba, kwadjarongoa. Kartsumo nani? Très bien. Yapvo mimi, tsina udjuwa parce que mi tsi nde porte-parole wahao. Nde porte-parole wahao. Sha wende kina. Oui, sha mimi, ngamina droit ya urongoa en tant que porte-parole wa UPDC hata ndjo remplacewa. D'accord. Sha wala ikundi isho kwamba jeune. Ah, ah. Raha. Ah, Zitumbi ntsuhelewa. Qu'est-ce qui se passe entre vous? Ah, heli wamba oyo kana ntsurongoa heshe kundi. Sha hala ma opposants, tu milites de leur côté. Et qu'est-ce qui fait kakuna udjuwa hamba ndrongo zindji? Pvanu ndja hamba kaya mimi mi tsi ndawo. Ah, ok. Ah, ah. Ngapvo ndrongo tsuhelewa ulayi. Ngamwambo ukaya mi tsi nde porte-parole wahao. Sa hayi porte-parole yahao, haina mahala udjo humwona. Au, utsudjuwa mahala koka? Ngamdjo unike numéro yahe, par exemple. Narendele. Muzise, welewa? Sha mimi, ngamrongoa uka raia Mkomori, mais autrement porte-parole wa UPDC. Merci beaucoup, bwana Zitumbi. Kabla redjaro harumwa masala hama ndayo Zitumbi, eho kweli ye crise politique ikao ngeremao yentsi, mana mndru nguono hama ye scène politique uyo, kaitsina ila djirma yahayo, eka ndo randza redjeye harumwa emishindzi ya siasa, oliho nde ze ndrongo zirohao mwisoni hunu, mana ngaruona wanu wambao ma blogueur, wandjiao hata ngwambao ndrongo ikao kasudungana ne mishindzi, ola ngutsoheya hahimi hula, hadeya, ola haheya hula hahimi hula, hadeya, no zitrendezao siasa. Ba hata ngapvo baadhwi ya wandru ikao leo wakana nyi, ani sharafa, wakaudjula ho Wakomori, wakana ndrongo ikao Wakomori, wakauwadjuwa, wandru wa pvaha ntsu amini, uka pvanu rawaswili pvanu, wadjo subuti ya hime ya ndrongo ikao ndo mbi. Ok. Ohaila namna ikao ye hawa ngiyo. Ok, amuhambe bwa meti. Na weza tsungeze izo pia, c'est la politique. Ok. E pvanu nyinyi ye politique mwandzo mwibaliye pvo ntsi dju hatru pvanu. Ili munde ntsi inu, a siasa hindri. Mwabe, ngamdjo hambia ndrongo ndzima welewe. Mimi ntsina uparo. Una uparo ula ndji harumwa ze mimbari zinu, natakiwa. Yo diwasa. Yo tsi nde malezi yahangu. Ngamdjo hamba ndrongo mbi zidjiriwo. Welewa? Sha hwatake mndru. Ah, ah. Tsi malezi. Ngamdjo kaya wandru walapvizanao. Wo tsi mwendeleo wa politique. Politique tsi ulapvizana. Ah, ah, politique hwamba isendao na usendao. Sha mi ngamwambo ka parmi, ngamwambo d'une manière générale, parmi ze ndrongo, ko zisongeze ntsi inu, ha ushashi hwendelea ndrongoo ndro, unafiki, na udodhwaniya na ndrabo. Wala hadisi. Parce que nde ntsi kotso ngwandzo opportunité, ngwandzo mna opportunité, ngwandzo riali 100, ngwandzo riali 20, ngwandzo mtsudjuwa, portable. Wala hadisi. Sha ngamwendo na rembe ya medi. Ani c'est-à-dire, habari za loni ba. Ketu kwa udesina amina pia airani kwa. Ok. Na kapvatsi no mundziro, ha madhwana, utsona udhibitifu, maudu. Mwananyo kuleka utso mwangalia, iyo ya handani, sha ya pvili, utore mwangulo sunu mwa Mwenyezi Mungu. Hawana profit watiti, watiti, watsona maana. Ngapvo niredjeyi haizo wahamba, na ndo kaya, ko mlapvizano. Walewa, ko emafedhehi, ko fedhehana. Ketsu iyo tsi nda kulela ntsi. Djaparo ona wandru wakofanya politiki, wandru wakokulana za heli. Za nguoni. Za nguoni. C'est pas vraiment de la politique. Ulewa. Yo tsi politiki, kundjilana za nguoni. Yo tsi politiki. Wawo ndo wandzo mba hindru wale. Ulewa. D'accord. Halafu mimi niwando kaya. Pvanu sisi ngapvo wandru, pvabeseri timu mfukare à peu près, au tswa bakunde. Ralisofanya analyse par rapport à situation ilo harumwa entsi. Unafiki ulo harumwa entsi. Ulewa? Raliso recenser ye mnafiki ulo harumwa entsi nudo nando. Ulewa? Halafu ngaridjo hamba unafiki wahe. Ramdu, mdu hazi ra motro. Isiku iyo bo Ahmed, usiku ngodjao. Ye udjoka uhana ngudjo djahane. Sa nanga ridjo kamba eka nguhana soma na zindo ka izo ndrabo. Ulewa hadisi? D'accord. Ngaridjo hamba.